riwakaribise wakati harumwa iziri kawaida. Ngeridje rifanye nashukuru. Na karibu. Watukufu wahatru, utukufu wahatru. Monsieur le ministre, namkaribu, namkaribu mshangiriye wananyi. Ngasi pvwadzima na ministre wahe za habari za ndani, Fakri nge pvanu, na ministre wa jeunesse et sport, Mbaba Unozo, ne secrétaire général wahe ministère. Wadja, ridjo tsaha monsieur le ministre redjei dingoni, rihiye randise eshuhuli. Ili ma représentants wahatru wakentsi ziri, ridjo djobuwa e barnamaji yahatru yaho usiku wa leo. S'il vous plaît. D'accord. S'il vous plaît. Nambuwe ye ndziya. Sisi ngaridjuwao ka ishuhuli inu, bwana waziri, mawaziri kaune mwari waswili pvanu, handani ngaripvo mbesheleani marahaba. Mkeradhi, mkaribu harumwa eziri zitukufu ikao ndo ramwatsizani, randise eshuhuli. Na mkaribu rikantsi. Monsieur Kassim, Kassim Soyi nge pvanu. Merci, monsieur le ministre. Ben Bwana. Karibu, karibu. Au silence, s'il vous plaît. Au silence. Narikaribu, narikaribu. En tout cas, tsidjo handza rikeradhi, narike makini. S'il vous plaît. Karidjadjo djuwa hudja harumwa shuhuli ya mwenda inu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, au silence. Yingiyo osoni mweze baku, osoni mwa eseni na mbele wontsi. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Eshuhuli ikao ndo rifanya pvanu ili ya hanyu. Mtsimenye, namwimekeze. Ok, ok. Ngarimnika wane barnamaji, monsieur le ministre. Ho utukufu waho kwezi. Urwaliya e mwana mtukufu. Ikao Ben Bwana. Hele dzina lahe. Inu idja ha sababu hindri? Ngasina furaha nkuu, enda mno hakuu. Mana, mnashona hatru Mahamoud Ali Chanfi, haka ureprésenter daula harumwa misabaka waka udjiri ho Egypte, ho Misri. Haheze ntsi sheo, maya hadja harumwa martaba ya pvili, harumwa musabaka ikao ukaubaliya ntsi 30 za kamili. Apvo leo ngasina furaha nkuu enda mno. Mana apvo haheze ntsi djuyu. Ngarombeyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndrongoo dja zinu zidumu harumwa entsi. Zinde ze ndrongoo ikao ilazimu wandru wazidjushilie. Sha wandru watsidjushilie ndrongoo za mafitsi, sha wandru wadjushilie ndrongoo ikao ngazihusuo ye Qur'an. Munasaba dja unu, uribali wanazioni ikao wapvuha harumwa e markaz Saad, e markaz ikao Mahmoud, yo ndo pvahanu ikao hahafadhwi Qur'an. Ngamonao ngapvo mafundi wahe markaz iyo, na mafundi wahe tsena ikao ngarimsomesao harumwa e kuliyat Imamu Shafi'i tsena, ma Docteur Tawilu, ngamonao. Pia ridja, ridjuha sontsi pia no mdji wahahe, o mdji wa Wela, mdji mtukufu wa Wela, ili ridje rilahiki e mwana hatru woyi, ikao haheze ntsi dju hama nde heli nazamba. Mwenyezi Mungu ngudjo mdjaaliya mwana wa kheri, ngudjo faye masiwa. Wananya wanu ikao ngamwaonao pvanu, wana hatru wanu wontsi pia, wanu wontsi pia heni mndru yapvo, wo wahafadhwi Qur'ani, ngarihimidu Mwenyezi Mungu, ndo wananya wakaona ye harumwa e markazi, sha wo ndo wa nyumeni, sha wontsi pia, wandru wadja pvanu pia, heni mndru yapvo wo wahafadhwi ye Qur'ani. Ngamwone mwana hatru woyi tsena Mukrim, ikao ngena maha 10, ngena maha 10, hatimiziye Qur'ani harumwa mezi 8 bahi, yadja ho markazi, hatimiziye Qur'ani, yapvo nge hafidhu Qur'ani, wo mengoni mwa wananya ikao waka harumwa e markazi ikao Mahamudu hahafadhwi Qur'ani, harumwa iyo ngasina maha mindji mana hatakharaji ila 2016, kamtoshelea naye, 2016 ndapvo yatakharaji harumwa e markazi, sha pvaha nge kuliyat Imamu Shafi'i, sha wananya pia, ikao ngwao harumwa e markazi, e likoli yahe ya aswili, waono ka usiku wa leo unu, lazimu ridje rilahiki mwana hatru, mwananyao, ikao haheze ntsi dju, ngarumwombeyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eke pvanu kazidja hisa pvanu tsena, sha ridja représenter ntsi harumwa musabakati zasa tsena, zidjo ukaya harumwa entsi za kiislamu, yaheze ntsi dju tsena, ngasina mwana hatru woyi mathalan Juhudi, woyi mengoni mwa wana wahe markazi. Ngarombo Mwenyezi Mungu harumwa musabaka udjoko ka Dubai, yende djoko représenter ntsi harumwa musabaka uwo. Ngarombo Mwenyezi Mungu tsena, ridje rimlahiki tsena, ukaya hadja na marunda, yadjoka mema ika Mungu apvendze. Docteur, ze musabaka leo unu zinu ntsi hindri, ntsi 30, ntsi za Afrika? Ah, ndeze ntsi ikao tsi Afrika bahi, sha ndeze ntsi ikao kazitsurongoa Shiarabu. دول غير الناطقة باللغة العربية. Sha si ngarudjuwa uka ze ntsi kazitsurongoa Shiarabu, zo ndeze ntsi ikao zihana mahufadhwi wendji. Somali ne ze ntsi izo pia, yo ndo mahala nuko udja ma premier harumwa ze musabaka zinu. Ngamtsongore mfano mdzima uka yadja wa mwando harumwa musabaka unu. Mkongo Demokratia, uka ntsueshelea nayi. Uwo fundi. Uwo fundi harumwa entsi yahahe. Ye unika wanazioni ijaza. Yapvo Mahamudu we udja wa pvili harumwa musabaka djuwo, uko wandru waka harumwa musabaka, washariki harumwa musabaka, wo mafundi. Yo ndrongoo uko. Na yenge mnashioni. Na yenge mnashioni, yo ndrongoo enda mno haku, ni Mahamudu wakati yanambia ukaya. Mnashioni yadja wa mwando. Fundi yao? Ah, yadja wa mwando.